A wyddwch chi fod yna ffordd sydyn o benderfynu os yw rhif yn lluosrif 3 neu'n lluosrif 9. Enghraifft, ydy 726 yn lluosrif 3 sy'n golygu fod yn habl 3. Y ffordd sydyn o benderfynu yw i ddarganfod swm digidau 726. 7 adio 2 adio 6, 9 adio 6 i reid 15. Gan fod 15 yn lluosrif 3, gallwn ddweud fod 726 hefyd yn lluosrif 3. A mae'r un dechneg yn gweithio efo gwirio os yw rhif yn lluosrif 9. Felly, i ddarganfod os yw 726 yn lluosrif 9, rydym yn edrych eto ar swm y digidau 15. Nid yw 15 yn lluosrif 9, felly nid yw 726 chwaith yn lluosrif 9. Mae'r dechneg yma yn gweithio efo unrhyw rhif cyfan. Ar gyfer 740,901, swm y digidau yw 7 adio 4 adio 6 adio 9 adio dim adio 1. Mae hyn yn 7, 11, 17, 26, 26, 27. Mae 27 yn lluosrif 3, felly mae 746 9 dim 1 hefyd yn lluosrif 3. Ac mae 27 yn lluosrif 9, felly mae 746 9 dim 1 hefyd yn lluosrif 9.